Nurdin hoyong fotonya. Mangga. Hatur nuhun. Ya, pada larang. Kemana? Pada larang. Ada larang. Katen saha? Pada larang. Si belum hui Dendi. Oh. Sok, Din. Ini Teh Padela. Next Den, next. Padela. Eunoy. Payeng pada lambung balik. Bentar, Cirata. Ini apa namanya, nyaman gak? Ah, bukan nyaman lagi ini mah teh di pelet naon. Di mana? Di Bendol. Pelet Cirata. Padela. Aku titip Udin ya, Teh Unoy. Atuh titip Mona, sami-sami. Siap. Den ya. Ya, siapa? Atur nuhun nanya. Bebe berarti diajakan. Mana tuh? Anunya WA. Oh. Aduh. Padela teh diajak. Iya Padela sana teu diajak. Saur penonton Padela namanya. Pas itu mah Apa? besok ke stadion. Oh, eta? Jam bawe. Mana? Itu tuh mau pagi bodas. Lu kayeng. Tadi. Belum bahas itu. Oh, hanya parah wis. Apa tadi? Kadi itu jauh atuh. Itu dulu. Jauh itu. Dulu. Nama tuh. Din jauh atuh. Itu bae bae cicing. Aku ada tuh abis aku Udin. Cewek Udin media abis jeung Unuy. Tonton Din. Tonton sok tonton. Untuk bae pan sapoenya perjanjian. Deal. Tap tap guys, tap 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 tap. Kerpek ae dah. Oh, Mana kana tadi tuh. Iya, mun mung lepas ieu. Kita Mau lepas guys. Iya mah guys. Asli eta ditempelan double tip, Mang. Ente ini mah Udin we langsung jiga eta jiga naonnya lem. Apa lem perangko anu pangrapet-rapetna? Heeh, apal. Eta tah. Pernah can ngerasaan kitu? Henteu teu pernah. Tangke mah jeung si Udin di dia di sisi gerabakan di sarua. Ya, Padela. Sieun di joget dan di Nubala. Ya nyana banyak video di ditu di Nubala tadi. Jeung Udin. Ah. Cicing, kita ngomongnya cicing. Oke, lempang. Ini sebenarnya di Madai. Lu mau futsal dulu, ay. Udin. Teh Padelanya mau futsal dulu cenah. Kalau meni sombong. Naon cenah? Meni sombong. Ih, si Udin nu sombong, euy. Udin, tadi teh Udin teh udah minta izin sama orang tua. Gimana? Bu Haji. Oh, belag muter Bu Haji. Eta PKT menang tuh. Menang atuh. Bung, penting mah coba. Iya, Ekalis ngundang. Oh, berat. Entong. Oh. Bubu. Ente ieu ngapolo maksud teh. Lebat. Kompleks. Kalis tapi sama lo ningali Alas yang ningali si Bang Kalis. Idola Abi Bang Kalis.